Tata! Możemy robić! Bo to masz pętla. 2,20 metra, 78 kg. Ała! Szczęść Boże, moi drodzy, witam pięknie. Słuchajcie, już pierwsze progresy zostały poczynione. Jest kamerka nawet nowo zakupiona, także słuchajcie, inwestujemy. Kolejna dotacja przyszła, tym razem z Unii Europejskiej, 2000 zł na kamerkę. Widzieli, że fajne filmy robię, a go dają, wyślą. Ślabiera. Także słuchajcie, część dalsza podłogówki i opowiem wam wszystko, co jest zrobione. O, żeby mi to teraz z łapy nie spadło, ten mój nowy sprzęcior. Rozdzielacze to już widzieliście, że zamontowane. Poszliśmy pierwszym sztrangiem. I zrobione, fajnie. No i w jeden dzień to jest rozpykane. W jeden dzień. Nie było jeszcze wczoraj kamerki, więc nie chciałem tego nagrywać, jak to będzie wyglądać. Tak to wyszło. Tak to wyszło. Powiem wam tak, jak na pierwszy raz zajebiście dobrze. Zajebiście dobrze. Spora komplikacji było, tu my się trochę ciulnęli. Pokażę wam kilka patentów, bo będziemy teraz robić izba następna od zera. Jak to wszystko robimy, bo wydaje mi się, że jeden patent był zajebiście dobry. Jeden patent jest zajebiście dobry, także my sobie polecimy teraz z tą izbą. To jest tak zwany mój pokój. Mój pokój. Styropianik ułożony. Tu jest w miarę fajnie, bo tu się dużo nie chodziło. Tamte styropiany już są takie powydropywane. Pianką uzupełnione. Także lecimy z tą izbą, wołam taty i lecimy. Tata! Możemy robić! Co, student? Już wiesz, jak to jechać, student? Ja. Co my teraz musimy jechać jako izba? Ta, nie? No, tak mi się wydawało. Pokaż ten projekt. Wjechać, No, no. i tu w ta strona. Żeby tu potem wyjechać, żeby po No kolei... ale nie no, czekaj, popatrz. No, już to- Ale no nie! Jedna idzie nitka tu, a druga idzie tu. Kiero to jest wjazd. Jako jedna idzie tu, jedna tu. No jeden to jest zasilanie, drugi to jest powrót. No. Kierę to jest zasilanie, a kierę to jest powrót. To jest, jak chcesz zrobić, tak będziesz miał. No nie, jak chcesz zrobić, jak będziesz miał, bo wtedy nie możesz skrzyżować przecież. No nie skrzyżujesz się. No dobra, no nie skrzyżujesz, ale co jest pierwsze? Według rozdzielacza idzie ta pierwsza, ja? To jest zasilanie. No to godą ci, czyli jedziesz tu i jedziesz tu. Drala, ale jeszcze zanim to zaczniemy, musimy od razu zrobić te peszle, żeby to na gotowo było. To co ci godołek, przez przejścia robimy peszle. Nie, robimy na gotowo i tak mamy czas. Słyszysz, wylewki po świętach dopiero. Co mnie to obchodzi? No co ty będziesz wylewać? Będziesz ty robić wylewki, ojciec Rom. Ale mu na godowych, a mu poszło w pięty na bank. Już tam płacze na pewno. Czarny szerszeń tam latał. Czarny szerszyń. Dobra, tutaj mamy peszle. Cosik takiego. Zima, bo nie może nogo. To bych musiał chyba flexą porościnać ten peszel, co? A powiedz mi, co jest za różnica, czy ty na przykład tym przewód do tu, a tym przewód do tu? Żadno. Bo to masz pętla. Mogą też zasilani. Mam się spytać czata GPT? Czy to jest różnica na No rozdzielaczu? na pewno to będzie A różnica w na jakim rozdzielaczu. sensie, jak to jest pętla? No W to życiu. spytamy się mądrego chłopa, ja myślę, że on ci powie. No to spytaj się. Chcesz ty mu zadać pytanie, czy ja mu zadać pytanie? Zadaj mu. Jaka jest różnica, czy podłączę zasilanie, chodzi mi o rozdzielacz z podłogówki, zasilanie do zasilania, a powrót do powrotu. W sensie, co by się stało, jakbym podłączył na odwrót? Instalacja będzie działać, ale gorzej. Woda dalej popłynie przez pętlę, to układ zamknięty, więc podłoga się nagrzieje, ale regulacja będzie zaburzona. Rotametry przestają działać poprawnie. Rotametry są projektowane do pracy na zasilaniu, określony kierunek przepływu. A few moments later. Tyle. Według mnie bezsens. No. Układ zamknięty, bo to jest pętla. No ale powiedział ci. No. Powiedział ci mądry chłop, a teraz już jest era AI, tata. Teraz roboty już wszystko wiedzą lepiej niż my. No jeden czerwony na zasilanie, niebieski na powrót, nie? Tak się robi? Już nie wiedział, pra? Trzymaj się mnie, to się dużo nauczysz w życiu. Co? Dobrze. No i już zaś więcej wiesz. No jak się trzymać, nie? Gdzie to nożem? A czemu miał nie iść? Nie wiem. Styknie chyba tela, co? Dasz się. Nie. Trzeba wyciągnąć. Ale już byłem po cięciu teraz. Już byś był ślepy? Co? Już byś był ślepy? Już byś wychodził palec na niebie. Ja pierniczę.
Się jakoś migosz mi od tej roboty. Dobrze. Dobrze go do ciebie, Jurku. Ale chłopie... By tych kopalni nie likwidowali, to ja bych zrobił z ciebie dyrektora. Ty, ale ciulaty jest ten peszel. To się gnie normalnie w rękach. Ty, no co to jest za gówno? Dodołek zaś kolejny filmik o rekuperacji. Na TikToka. Już żech się dowiedział, wiesz? Ale widziałeś ten nowy? Ja o tym kredycie. Chłopie, już... Gówno się znowu. No chłopie, ale tam jadą z tym koksem. A ja jeszcze specjalnie tam prowokuję. Dobrze im tak, niech to łykają jak pelikany. A czemu my tego nie robili od razu? Nie robiliśmy tego od razu, bo dopiero dzisiaj z paczkomatu odebrałem. Te piękne peszliki. A słuchajcie, już w tym roku sezon się zaczął. Foter już był na rybach. Coś przywiózł za ryba. Brzana. 2,20 metra, 78 kg. Grzane nie są takie wielkie. Ale pozostaje, że 55 miała. 55 miała. Ty, ale ty ją nie przywiozłeś. Ty przecież wypuściłeś ta ryba, tata. Wolno brać jeszcze ryb. No właśnie, jeszcze nie wolno brać ryb. No. Szkoda, bo tak by my mieli co na obiad. A niestety, trzeba było wypuścić. Ty, a dzisiaj chyba na obiad ryba, nie? Nie wolno, nie wolno. Szkoda, ale przepisy to przepisy, tego nie obędziesz. No, patrzcie, tu już foter 3 warstwy rozłożył. No i łączymy to. Trzeba to teraz jakoś... Aha, ja muszę te klipsy sobie wziąć. Patrzcie, fajny patencik. Zamówione klipsy z internetu. Pierwsze to robiłem tymi klipsami do tych rurek, ale to nie jest taki fajne. Obejrzymy jak to wchodzi. Oczywiście tata był niezadowolony z nich, twierdzi, że to nie będzie trzymać. Ale co się tam znowu, no 30 lat stażu, więcej roboty. No i tak może być. No chłopie, zarąbiście to wchodzi, co ty mi opowiadałeś? Czy to wlazło jak w masło. No i se to mogę od razu na więcej chycić. No chłopie. No powiedz. A powiem. No powiem. O, na kilka se to pochycą. Ja pierniczę. Wiedziałem, że to będzie genialne. No 10 możesz założyć. A możesz i 5 założyć. No to pytam ci się wyraz też To ja chcę 5 założyć. Tak jest, szefie. Okej, boss. No to nie wiem, chcemy to obcinać. Chyba, że zrobimy więcej zakładki po prostu. Ja bym tego nie obcinał. Nie wiadomo. To dób nie będzie grzało. Ale jakby to robił u kogoś, to bych to obcinał. Bo to szkoda materiału. Folia rozciągnięta. No tak pouciną na miarę ta folia. Ojciec. Czujesz, chłopie, dzisiaj głośno. Łapie. Teraz trzeba to obtaśmować. Połączenia, żeby były zrobione też taśmą. Chociaż jak tu jest tyle zakładki, to nawet nie wiem czy trzeba, ale zrobimy. Te kleje są w kartonie na dworze. W kartonie na dworze są te kleje, wiesz? A jeszcze ten jeden moment. Troszkę się pod moim ciężarem ta folia gnie, ale srom to. Zaraz wam pokażę największy patent. Ujrzałem to na necie i po prostu od razu wiedziałem, że to jest coś genialnego. Ale się zastanawiam, czy będzie działać. Mamy to. Obklejone. Teraz oczywiście trzeba zrobić dookoła dylatacja. No i najważniejsze pytanie. Jak zrobić dylatację? Ja kupiłem wcześniej taką folię z fartuchem. Czyli ona tu jeszcze miała taką taśma. To się kleiło do tej folii. Ale to było bardziej, wam powiem... O, tak zrobimy, żebyście mnie widzieli. To było bardziej do anhydrytów.
bo to jest taka płynno wylewka anhydryd, ja? A tu te wyleweczki z Mixokreta to one są takie, no suche, takie półsuche idzie powiedzieć. I widziałem na necie, jak gościu siko klejem i potem klei taką najtańsza dylatacja. Także długo nie myśląc, zamówiłem z Allegro taką pianeczka, 50 metrów chyba 18 zł. Kajta z tym fartuchem kosztowała 40-50 zł za 50 metrów i się w ogóle to nie trzymie. Ludzie płakali, że to nie działo. Także pokorzymy teraz patent. Lecimy, ojciec. Lecimy. Wczoraj jak my to pierwszy raz testowali, to był naprawdę szok. Był szok, jak to działo. Taki cosik. Ja idź do środka, chłopie. Sikome. O, Spiderman. Patrzcie, tak to wygląda. No, tak miechnie po ręce, wiesz. Sikome z jednej strony, sikome z drugiej strony. No, staramy się na taśmę oczywiście, nie obok. Tam pisało, żeby trochę teraz odczekać, ale my oczywiście czasu nie mamy. I kleimy. Patrzcie, jak to idzie. No petarda. Jasny gwint. Kto to wymyślił, to bych mu po prostu dał Nobla. Co tato o tym myślisz? Zarąbiste, nie? Serio. Taki mądre. Prawie całe opakowanie mam tego. Także obejrzymy, na wiele to styknie. 30 zł to kosztuje. No nie jest to też jakieś super ekonomiczne, ale to tak przyspiesza robota. No i przede wszystkim trzymie ta folia. Fajnie na tej ścianie to trzyma. No właśnie, fajnie to trzymie, to jest najważniejsze. Nie odchodzi. Żadnej No. byś tego tak nie przykleił. Właśnie, niczym byś tego tak nie przykleił, a tak jak Godo to już mój foter, to tako jest prawda. A prawda? To jest prawda. No daję to po oczach. I odczuję normalnie w nosie i w oczach, jak to szczypie. Tak kiedyś. Tata, ty jeszcze żyłeś jeszcze w tych czasach, jak wąchali te kleje? Ale Kaj. Nie. Co, próbowałeś też? Nie, coś nie poważne. Próbowałeś? Ale w życiu. Możesz powiedzieć. Butapryn był najlepszy. Butapryn, ja mamie nie powiem, możesz mi powiedzieć. Ty patrz, czarny szerszeń już tu czeko. O, żywy. Jeszcze żyje. Żyje, przepraszam, z powrotem. Hop. Ups. Butapryn. Żebyś go nie zakleił, bo szkoda No właśnie, szkoda chłopa. No a co z tym butaprynem? Woniali butapryn. Płyn do golenia. Płyn do golenia? Pili. Mniam. Spirytusy salicylowe, te sprawy. Ja pierniczę. Ale skąd ty masz te wszystkie informacje? No to taki menele, ja tego nie wiem. Ja miał pieniądze, żeby się kupić. O, obejrzyj se przy... Wszystko się na roli robiło, to się miało. Tak jest. To można na oczach, ty. No takeś mi to dał, no. Tak mnie mo... Wiesz, takich słów nie wolno używać, za to blokują kanał. No. Muszę wymazać te słowa. Uprzykrzył mi tu normalnie. Uprzykrze. O, już mi lepiej. Wiele ma będzie miała metrów kwadratowych ta izba. Kwadratowych czy metrów bieżących u niego? No nie no, chciałem to na metry kwadratowe akurat przeliczyć. Czemu na kwadratowe? No to wiele metrów bieżących. 4 na 3, koło 14 metrów będzie miała. Ale godasz teraz kwadratowych czy bieżących? Bieżących chcesz wiedzieć? My tu nie umiemy do kompromisu dojść. 18 metrów. Kaśtela jeszcze tego jest. Ja, bo widać, no. Co? No takeś mi pokazał kaśtela, opie. I teraz zostało z rolki z całej. Ale rolka cała już była wcześniej użyta na tamte pomieszczenie. Nie? No, z tej jednej, z tej pierwszej. Z pierwszej rolki, z 50 metrów dla jedyne. Dobra, właśnie muszę iść wyjść z no pokój. Zaprezentuj! Zdzierżysz. Pięknie. No, tam weź ta ona, ta biksa. A co robimy z trontitlą? Co Niech się należy, ta biksa weź. No super. Kurde, to z tym klejem to jest najlepsze na świecie, co my wymyślili. No i co, lecimy. Lecimy, no wyjścią i lecimy z podogłówką. Tata, jak mi się zostawił, jakiś zabaw. Widownia. Nie ma żadnej zabaw widownia. Zabaw.
Nie ma. Taki tu mamy fajny zwyrtek do odwijania tej rury. Jest to fajnie zrobione ze stołka obrotowego, ale sprawdza się. No zobaczymy, jak na razie jest super. Bunkrów nie ma. Ale też jest zajebiście. Zdepnij na niego. Czekaj. Tu ma być co 10 czy co 15? Co 15. Ale ci powiem. Co 15 robimy w tej izbie. Dajemy od razu ten peszel? No daj go. Ale zastosuję mój tajny patent. Moment to był. No. 10 od domu, nie? Tak. No, coś ich takiego. No, delikatnie. Agresywnie to oginasz. Uważaj, bo tam drzesz, popatrz, drzesz tą ruką od ściana. Zresztą myślisz, że to mam 15 rąk? Jeszcze jedna by ci się przydała. Chodzić i cyk. Jeszcze jedna ręka by ci się śmiało przydała. Jedna ręka, ale żebyś tramy nie godą. Duet idealny. Ja tu jest od bicia, nie od myślenia. Ty, a w tej reklamówce to były te same ściepy. On mi ściepy dał do reklamówki. Ty to wczoraj zbierał, nie wiem, co się do tej ściepy. Nie, ja tego nie zbierałem. To mi sąsiad taki dał, powiem ci, takiego mu sąsiada. Płot se przy drodze buduje, ściepy dawał drugiemu sąsiadowi. Musi ci obchodzić, jak płot buduje, masz swój płot. Nie, ja tu będę robić porządek na tej Robić wsi. przed tym. Ja tu będę decydować, co na tej wsi się będzie działo. Ja się mu przyjrzę, wiesz? Ten jego fotel jest w porządku. Po to masz ta drugą nogę, żeby ciągnąć też nim chyba, nie? A nie, no jo. Ja mam dwie nogi, ale no jedna półkula. To jest moja wada. Nie ma. Ja pierdolę. To ta złość piękności szkodzi. Czaisz, jakbyś teraz ją za krótko obciął. Zesztyklowałbyś. No chyba. Oho, to ja wam pokorza teraz, jako się robi wpinka. Słuchajcie, mamy tutaj kalibrator. Nie mam pojęcia, co to robi. Przecież to ani nie drze, rozszerza coś. Co to zrobiło na dobrą sprawę? Gówno. Jeszcze raz, docisnemy. No to jak żeście już te gówno zrobili, to patrzcie, teraz są takie złączki Eurokunus to się nazywa. Serio to się tak nazywa. I teraz tak. Wkręcidło. Duperelka. Ty, nie wchodzi. Wchodzi. I gwint. Wciskamy. Wszystko ładnie idzie paluszkiem. Aha, ale ja pierwsze muszę to dociąć. No, to samo, co robicie, no se to musicie pierwsze dociąć. Ja sprawdzałem, czy wiecie. O kurwa, to ciężko idzie teraz z powrotem. Wyłączyła się kamera na głowie, ale się tym absolutnie nie przejmujemy. I to tak ciężko wchodzi w ten łuczek. No ja, tam się trzeba dołożyć. Ała! Palec mi tam został. A ty myślisz, że co? Ała! Ja se to takie no tak robię, ja? Ja pierniczę, no ty masz siłę jak koń, jak ty to tak robisz. O, coś takiego i ognij ją tam, żeby się ogła. Pod tą śrubą teraz, pod tą nakrętką, żeby się zagła zrobiła trochę. Z dołu obróć na dół takiego, o te szwedy i zawciągaj. Ale nie o to mi chodzi, chodzi mi o to, to no troszkę tego będzie, ja.
tumel, pauza. Trzeba zakurzyć, co zjeść. Dzisiaj udko po peruwiańsku. No szkoda, że nie rolada, wiadomo, u nas tradycyjnie, no ale mama się tam uczy zagranicznych kuchni, studiuje. O, zupa jeszcze, tak jest. 10 punktów dałem. Marszczyk był, mama tam studiuje, naoglądała się Makłowicza i teraz jemy, co nam zrobi, także cimcie się. No i co? Pojedzone. Matka tutaj umie dbo, fotel robi, matka naważy, słuchajcie, trzeba się dobrze po prostu urodzić, a to, że tam se ludzie muszą wdupiać sznita, bo głodują po budowach, to już nie ma moja sprawa. Ja muszę mieć bas pełny i ja mogę robić, bo by tak dali.